Nyob zoo os, hnub no ces peb kuj yuav mus txiav zaub ntawd, tam sim no ces twb lig lig os, twb yog 2 moos tawm 3 moos os. Tab sis Nplog yuav niam tais cov zaub ces peb thiaj li maj ntuj maj teb mus txiav na, tsam peb txiav tsis laib os, vim tias Nplog yuav yog 100 tawm mwj zaub diam na lawm, ces peb tab tom npaj mus os. No ces yog peb tab tom npaj mus na. Cov zaub tom no yog cov zaub pug thaum ntawd peb tuaj cog, kab no kab peb xub tuaj cog ces hnub no peb tuaj hlais. Lawv cov nyob nram teb no ces lawv twb hlais ua ntej na, lawv twb hlais ua ntej nrad ces peb tuaj pug pem tsev tuaj ces peb tuaj txog peb mam mus pab lawv hlais os. Vim tias lawv yuav sai sai na yom, cov zaub no ces lawv yuav yuav pais Vias Cas na, lawv yuav thauj hmo no pais kom txog Vias Cas ces lawv yuav thauj ib hmo ces peb yuav tau rau rau siab hlais kom pliag tsaus ntuj ces thiaj li laib rau lawv thauj pais Vias na. Zaub zoo kawg, zaub mos nyoos. Cov no yog cov peb twb cog tau ib hlis thiab 10 tawm hnub no cov no. Cov no cov pug thaum ntawd tuaj cog kuv thaij ntawd tib luaj no. Es hais yeej rau no mas tshib ha. Cov zaub no tsis tshua zoo tiag yom, nws tsis tshua haib. Cov zoo heev mas loj tiag tiag. Hlais zaub cog no xwb. Twb tsis nco qab xav tias seb tsis muaj zaub. Muaj riam ntag. Peb nqa ib leeg rab pem tsev tuaj hev. Es twb tas no cov pem tsev peb nqa tuaj. Tam sim no peb hlais zaub ces ntuj los nag lawm. Los nag cuag no. Ces tshuav qab no puag pem. Los nag, los nag heev li. Tam sim no yuav peb hlais zaub pem, muaj hlais tag mas thaij lub xeem. Cov zaub no zoo hlais tshaj plaws li lawm. Tab sis mas tsis muaj neeg thaij yom, ces kuv thaij tsis laib thaum kuv hlais ntawd, tab sis kuv mam mus thaij lawv hlais rau nej saib. Sab heev, kuv khiav li khiav ces txog siav tiag tiag. Zaub zoo heev. Cov zaub zoo zoo ntsuab xiab no. Zoo nkauj tshaj. Kuv ntag mas, Ib tsam Nplog cem, ib tsam Nplog chim ne, Nplog cem ne niam. Ib hnab ib mwj, ko taw liam tiag tiag, xa ko taw Hmoob. Mus nqa ib co los niam koj na. Ub nram no. Peb kuj hlais tag li no. Ces yuav no na tias cov zaub tseem mos zog ces tos ob peb hnub kom cov zaub loj zog tso mam tuaj hlais cov puag pem toj pem. Nyuam qhuav hlais txog ib nrab xwb. Tab sis mas muaj cov tsis hlais no ces yog nws cov zaub tseem me zog peb tsis hlais na. Cov no yog cov puag ta hlais lawm, nws me zog thiab ces tsis muab ntim, cia no ntim pais noj, muab xaiv cov loj ntim coj mus muag xwb. Cov me ces cia noj. Tam sim no ces peb sawv daws los ntim zaub na, vim tias twb tsaus ntuj na yom, ces nej ntshai tsam tsis tag tsheb no ces sawv daws los sib pab ntim zaub os. Peb mas ntshai tsam peb txiav tsis tag tsheb tshaj plaws li na. Tam sim no ces twb yog 6 moos na yom, twb tsaus ntuj zuag. Sawv daws los sib pab ntim tsuag tsuag no ces ib pliag tsheb tuaj ces thiaj li tag rau tsheb na thiab. Tam sim no ces tus niam tais no wb thiaj los khaws cov zaub es me zog tsis zoo muag no ces khaws ntim ib hnab mus rau ib tug txiv ntxawm, tag kis lawv yuav hu me nyuam plig no ces ntim ib hnab mus rau lawv, tag kis lawv hau saw nqaij no na. Pem no zoo mas. Ub, cov zaub loj loj lawm. Kuv pais nyob ntawm cov hav zaub no. Zaub loj tiag tiag. Zaub nyuaj xiab xwb, cov me zaub. Peb hlais kuj tsis tau txog nrab thiab, yuav luag txog nrab tab sis mas peb cov zaub no ces nws tseem yuav loj ntxiv ces tos li 10 tawm hnub ntxiv kom nws loj zog peb lam tuaj hlais qhov pem no dua. Ces peb hlais qhov nram no xwb na, vim tias peb khuv xim cov zaub no dhau nws mos mos tag kev na. Mos tiag tiag li os. Zaub iab mos tiag tiag lauj, puab lauj. Kuv de pais ib pliag kuv mam muab rau niam tais. Kuv tsis noj ces kuv muab rau niam tais na. Rau qhov mos dhau xav tias yuav de mus rau kuv noj tab sis ntshe de laib muab rau niam tais xwb hos. Tias niam tais lawv cov laus lawv thiaj li nqhis heev na. Ntuj, cov zaub iab no mas thiaj txawj mos lub neej, tsis xav hais li os. Muab de kom du lug kiag. Mos tiag tiag xav maj de nrov nib nrawj. Wow. Ua, peb mus saib lawm. Ub, tom no yog qos liab. Cov qos liab no yog leej twg cov a? Kwv ob hnab kuv kwv puas tau. Niam Nab Meem, nej kwv cas? Kuv muab kuv sim kwv, kuv kwv puas tau a? Kuv hnav yam ob thoob dej. Yuav ua cas mas. Koj ces tsij sab nrad los. Ib pliag vau vau xwb los yuav. Ua ti heev ua. Ti mas tso kom ti ti kiag ntawd. Ua, ua. Ua, ua, kuv sawv tsis laib os. De. Ob hnab zaub 24 lus. Ib hnab 12, ib hnab 12, ob hnab 24. Koj hnab kuv twb suav thaum koj ntim tsis tag koj nqa los xwb yog. Nyuam qhuav laib 10 lus xwb nyob. Tshuav ib qho me hlais kiag tso kiag peb plaub hau loj loj los rau no. Loj loj los. Tam sim no ces kuj tsaus ntuj kiag, npaj tos tsheb tuaj thauj zaub tag ces coj peb pais tsev xwb. Tam sim no ces cov no kuj yog cov tuaj ua zog ces them nyiaj. Tam sim no ces kwv zaub, Mus tso puag tom no tsheb mas tuaj thaum puag tom no. Cov seem ncej nqa peb noj ha. Koj cov zaub ab na. No ces lawv kwv thiab, kwv saum xub pwg thiab kwv ntas kwv xyoob laub los laub li os. Laub mus tso puag tom no lawv tsheb mas tuaj thauj. Tam sim no ces peb kuj kwv cov zaub los tso no, kwv los sab kawg li os. Tsaus ntuj ntais no. Peb kwv tso no ces mam hais lawv li tsheb tuaj thauj. Tsaus ntuj ntais. Peb tuaj thaum 3 moos. Sab kawg li os. Kwv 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 zaub los txog siav tag li na. Peb tuaj txiav zaub thaum 3 moos, tam sim no ces twb 6 moos, 6 moos tawm lawm. Twb tsaus tsaus ntuj kawg li. Sab nraum no tseem tsaus ntuj tshaj qhov kuv thaij hauv xov tooj no. Zoo kuv thaij hauv xov tooj no cas pom tshiab kawg, tab sis sab nraum no ces tsaus ntuj ntim xwb. Tshuav qhov no na, qhov no, tag nrho qhov no no na. Qhov no ces tej zaum ib hlis ntxiv ces txiav thiab na. Ces leej twg xav tau zaub ces tuaj yuav tau na. Tam sim no ces tsaus ntuj, tsaus ntuj tiag tiag li, tsaus ntuj ntim xwb na. Nyob hauv xov tooj no zoo nkaus kuj tseem pom thiab, tab sis tiag tiag sab nraum no ces tsaus ntuj ntim xwb lawm. Tsaus ntuj tshaj plaws, tsaus ntuj ntais lawm na. Tam sim no 6 moos tawm lawm. Tsaus ntuj tiag tiag. Tam sim no tsaus ntuj ntais tsheb tuaj thauj, tsheb tuaj thauj zaub los. Tsheb loj no tuaj thauj peb cov zaub. Nws hais tias kom nce no 90 hnab no. Nws kom muab suav seb qhov no tshuav peb tug pes tsawg no. Suav tsheb ko peb hnab na. Nws tias kom muab cov ntim ntxiv saud. Muab niam dab kawm tso siab saum koj tsam poob ne. Tam sim no ces peb cov zaub tau ib tsheb no peb pab lawv thauj thiab. Ces peb kiag pais, kuv li kuv tsaw tshuav lawv ob hnab, tshuav kom nkawd tsaw nkawd ob hnab rau saum no tshuav lawv maj maj lawv tsheb no lawv yuav tawm pais Vias. Cov zaub no lawv thauj pais muag nram Vias na. Cov zaub no lawv xa pais Vias.